Hră tal dua Y-Pôl čih mơĭt kơ phung Têsalônik. Kdrêč 1, êlan 1. Y-Pôl, Silas leh anăn Timôthê čih mơĭt kơ Phung Sang Aê Diê ti ƀuôn Têsalônik, dôk hlăm Aê Diê Ama drei leh anăn hlăm Yêsu Krist Khua Yang drei. 2. Brei diih mâo klei pap leh anăn klei êđăp ênang mơ̆ng Aê Diê Ama leh anăn Khua Yang Yêsu Krist. Klei phat kđi ti hruê Yêsu lŏ hriê. Êlan 3. Ơ phung ayŏng adei, jing klei djŏ yơh hmei čiăng bi mni kơ Aê Diê nanao kyua diih, kyuadah klei diih đăo hriê kơ prŏng nanao, leh anăn klei grăp čô diih bi khăp hdơ̆ng diih pô hriê kơ prŏng hĭn. 4. Kyuanăn hmei bi mni kơ hmei pô kyua diih hlăm Phung Sang Aê Diê mkăn, kyua klei diih dôk kjăp leh anăn klei diih đăo hlăm jih klei arăng ngă jhat kơ diih, leh anăn klei knap mñai diih dôk tŭ. 5. Klei anăn bi knăl sĭt kơ klei Aê Diê phat kđi kpă, čiăng kơ Aê Diê brei kơ diih klei năng kơ ƀuôn ala mtao Aê Diê. Kyua ƀuôn ala mtao anăn diih dôk tŭ klei knap mñai. 6. Kyuadah sĭt nik Aê Diê mĭn jing djŏ bi wĭt klei knap mñai kơ phung bi knap diih. 7. Leh anăn brei kơ diih phung mâo leh klei knap mñai klei mdei mbĭt hŏng hmei hlăk Khua Yang Yêsu srăng bi êdah mơ̆ng adiê mbĭt hŏng phung dĭng buăl jăk myang ñu ti krah pui trơ̆ng. 8. Čiăng rŭ ênua kơ phung amâo thâo kral Aê Diê ôh, leh anăn kơ phung amâo gưt ôh kơ klei mrâo mrang jăk Khua Yang drei Yêsu. 9. Diñu srăng tŭ klei bi kmhal, klei rai tuč hlŏng lar, leh anăn klei arăng suôt kbưi mơ̆ng anăp Khua Yang, leh anăn mơ̆ng klei guh kơang klei myang ñu. 10. Hlăk ñu srăng lŏ hriê hlăm hruê anăn, čiăng bi mâo klei guh kơang mơ̆ng phung doh jăk ñu, leh anăn klei mpŭ mơ̆ng jih jang phung đăo leh, kyuadah diih đăo leh kơ klei hmei hưn kơ diih. 11. Kơ klei anăn hmei wah lač nanao kyua diih, čiăng kơ Aê Diê srăng mjing diih năng kơ klei ñu iêu, leh anăn dưi bi sĭt jih klei čiăng jăk leh anăn bruă klei đăo hŏng klei myang ñu. 12. Čiăng kơ anăn Khua Yang drei Yêsu dưi mâo klei guh kơang hlăm diih, leh anăn diih mâo klei guh kơang hlăm ñu, tui si klei pap mơ̆ng Aê Diê drei leh anăn Khua Yang Yêsu Krist. Kdrêč 2. Pô jhat. Êlan 1. Bi kơ klei Khua Yang drei Yêsu Krist srăng lŏ hriê, leh anăn kơ klei drei srăng bi kƀĭn čiăng bi tuôm hŏng ñu. Ơ phung ayŏng adei, hmei kwưh kơ diih. 2. Đăm brei klei mĭn diih djăl mgei amâodah rŭng răng ôh, thâodah hŏng klei mĭn mtrŭt, hŏng klei blŭ, amâodah hŏng hră arăng lač hmei mơĭt, čiăng hưn kơ hruê Khua Yang truh leh. 3. Đăm brei arăng mplư diih ôh, kyuadah hruê anăn amâo srăng truh ôh êlâo kơ klei lui wir truh, leh anăn mnuih soh, anak klei rai luč bi êdah. 4. Pô anăn srăng bi kdơ̆ng leh anăn bi mđĭ ñu pô ti dlông hĭn kơ jih jang arăng pia Aê Diê amâodah kơ mnơ̆ng arăng kkuh mpŭ, tơl ñu dôk gŭ hlăm sang yang Aê Diê, leh anăn hưn kơ ñu pô jing Aê Diê. 5. Diih amâo hdơr hĕ kâo hưn leh klei anăn kơ diih êjai kâo dôk mbĭt hŏng diih? 6. Leh anăn diih thâo hlei pô kơ̆ng ñu ară anei, čiăng kơ ñu dưi bi êdah hlăm ênuk ñu. 7. Kyuadah klei yuôm hgăm kơ klei soh dôk mă bruă leh, knŏng pô kơ̆ng klei anăn ară anei ăt srăng kơ̆ng tơl hruê arăng brei ñu kbiă đuĕ. 8. Hlăk anăn pô soh srăng bi êdah, leh anăn Khua Yang Yêsu srăng bi mdjiê gơ̆ hŏng êwa mơ̆ng ƀăng êgei ñu pô, leh anăn srăng bi rai gơ̆ hŏng klei guh kơang klei ñu hriê. 9. Pô soh anăn srăng hriê hŏng klei myang Satan, hŏng jih klei myang, hŏng klei bi knăl leh anăn klei yuôm bhăn luar. 10. Leh anăn hŏng jih klei soh mplư kơ phung srăng rai tuč, kyuadah diñu hngah amâo khăp ôh klei sĭt nik čiăng mâo klei bi mtlaih. 11. Kyuanăn Aê Diê srăng mơĭt kơ diñu klei bi čhuai ktang, čiăng brei diñu đăo kơ klei luar. 12. Čiăng kơ jih jang phung amâo đăo ôh kơ klei sĭt nik, ƀiădah khăp kơ klei wê, srăng tŭ klei phat kđi. Aê Diê ruah leh diih pioh kơ klei bi mtlaih. Êlan 13. Ƀiădah Ơ phung ayŏng adei Khua Yang khăp, hmei čiăng bi mni kơ Aê Diê nanao kyua diih, kyuadah Aê Diê ruah leh diih mơ̆ng mphŭn pioh kơ klei bi mtlaih hŏng klei Yang Mngăt Jăk bi doh jăk leh anăn hŏng klei đăo kơ klei sĭt nik. 14. Ñu iêu diih leh kơ klei anăn hŏng klei mrâo mrang jăk hmei mtô, čiăng kơ diih dưi mâo klei guh kơang Khua Yang drei Yêsu Krist. 15. Snăn Ơ phung ayŏng adei, dôk kjăp bĕ leh anăn djă pioh klei bhiăn hmei mtô leh kơ diih, thâodah hŏng klei hmei blŭ, amâodah hŏng hră hmei mơĭt. 16. Ară anei akâo kơ Khua Yang drei Yêsu Krist pô, leh anăn Aê Diê Ama drei, pô khăp kơ drei, leh anăn brei leh kơ drei hŏng klei pap, klei bi juh hlŏng lar, leh anăn čang hmăng jăk. 17. Bi juh leh anăn bi kjăp ai tiê diih hlăm djăp mta bruă jăk leh anăn klei blŭ jăk. Kdrêč 3. Wah lač kơ hmei đa. Êlan 1. Ơ phung ayŏng adei, ti knhal tuč hră anei, kâo akâo kơ diih wah lač kơ hmei đa, čiăng kơ klei Khua Yang blŭ dưi jing lar djăl leh anăn mâo klei dưi msĕ si truh leh ti krah diih. 2. Leh anăn čiăng kơ hmei dưi tlaih mơ̆ng phung mnuih ƀai leh anăn jhat, kyuadah amâo djŏ ôh jih jang mnuih mâo klei đăo. 3. Ƀiădah Khua Yang jing sĭt suôr, ñu srăng bi ktang diih leh anăn mgang diih mơ̆ng pô jhat. 4. Hlăm Khua Yang hmei mâo klei knang kơ diih dôk ngă leh anăn srăng ngă klei hmei mtă kơ diih. 5. Akâo kơ Khua Yang atăt gai ai tiê diih kơ klei Aê Diê khăp leh anăn klei Krist dôk gĭr. Klei mtă mă bruă. Êlan 6. Ơ phung ayŏng adei, hmei mtă kơ diih hlăm anăn Khua Yang drei Yêsu Krist, brei diih đuĕ dôk mdê mơ̆ng sa čô ayŏng adei bi rŭng, amâo djŏ ôh ngă tui si klei bhiăn diih mă tŭ leh mơ̆ng hmei. 7. Kyuadah diih pô thâo leh jing djŏ diih tui hmei. Hmei amâo bi rŭng ôh êjai hmei dôk mbĭt hŏng diih. 8. Hmei amâo tuôm ƀơ̆ng kpŭng arăng hơăi mang ôh, ƀiădah hruê mlam hmei mă bruă suăi, amâo čiăng bi ktrŏ sa čô hlăm phung diih ôh. 9. Amâo djŏ ôh kyua hmei amâo mâo klei dưi, ƀiădah hmei čiăng dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă hŏng klei bi hmô brei diih tui. 10. Kyuadah wăt êjai hmei dôk mbĭt hŏng diih, hmei mtă leh kơ diih klei anei: Tơdah sa čô amâo čiăng mă bruă ôh, đăm brei ñu huă ôh. 11. Kyuadah hmei hmư̆ leh mâo đa đa hlăm phung diih bi rŭng, amâo mă bruă ôh, ƀiădah hiu yăl dliê hơăi mang kơ bruă arăng. 12. Hlăm Khua Yang Yêsu Krist hmei mtă leh anăn mtrŭt phung msĕ snăn, brei diñu êđăp ênang mă bruă diñu pô, čiăng bi mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă diñu pô. 13. Ơ phung ayŏng adei, đăm êmăn ôh hlăm klei ngă jăk. 14. Tơdah sa čô amâo gưt ôh kơ klei hmei čih hlăm hră anei, ksiêm ñu, leh anăn đăm bi mguôp hŏng ñu ôh, čiăng kơ ñu hêñ. 15. Đăm yap ñu msĕ si sa čô roh ôh, ƀiădah brei mtô kơ ñu msĕ si sa čô ayŏng adei. Klei čhưn. Êlan 16. Akâo kơ Khua Yang klei êđăp ênang brei kơ diih klei êđăp ênang nanao hlăm jih jang klei. Brei Khua Yang dôk mbĭt hŏng jih jang diih. 17. Kâo gơ̆ Y-Pôl čih klei čhưn anei hŏng kngan kâo pô. Anei kâo mdêč anăn jing klei bi knăl hlăm jih jang hră kâo čih. Msĕ snăn yơh kâo čih. 18. Brei klei pap mơ̆ng Khua Yang drei Yêsu Krist dôk mbĭt hŏng jih jang diih.